for today's video. For today's video, kat napan kami manan nakishot puno jay kakadwa amin dito'y palengke ta adda birthdayhan dito'y nagaduti bisita dagat kore siya kaan nga bisita kit napan tapos kulrupak diba kit ato yung ruden ni parik nga liyaw ta timplaen na tay bilogmi nga adda ti Diyos na kinulog-kulog na nga rodan ni parik nga liyaw kas lagi itlog ko nga nabunglog ay joke lang. Apay garod kipalaiter-laiter na kat ag puor-puor kasla ni Xmaw sa bali ng puor naimas nga talaga ato yung arak baka naman ni Nebra San Miguel kahit isang karton lang dyan napakanta tayong ordita ti kuton ti taltalunan nga Ilocano kat at data nagsasaladan aduman na paragsak tayo datan nga rabiin no siyak po ti agasawa pilyek to tayadot kwartana uray bakit bang bangset ayok lang na banglo gaya tuloy-tuloy kong orto at ikantak ay wen kudem kumagat kudem nagatel grika pem agtimbo-timbukil kita bungaw ngayam ni angkil tay kagat na nga lumabaga na kagat-gatel nga kaslaaba di tangaruden nga nalpas da ito'y kantakon nga Ilocano kit sardang damaten nga agsalan dagito'y adapaskin na nga kakasinsin. Thank you ti pabardeyo sa tay kumata awisin na kami ulit. Thanks for watching guys.